Kardom Karbiang long, welcome back to my YouTube channel. Pinang litum la sodo long thek long jila ke Karbiang long penong nam chitang klong la pen RJ Kemena actress akai pilili long parpia lang li non het jong cheparjan do na video album mendo ani litum la so video long ang ton pen chithana mixinang totang te video let pang chenglo na. Lito malang lipan penaan kar bilun kanarjan long ceparjan thek pelong lo alang li ke ceparjan an kar bilun kanarjan an stame alang li ceparjan thek pig lapen kelang stame ning sampik nang litum kado ka stame ekomasi alang li video album kelang ver malihan comment section long nang pechinik tha lapen la so video long litum alang li ceparjan an video album men lech tan ponona. Alang li non het jong ceparjan nun ana video album men laki nang pen pe ke som matsi jinidam sengve kai kene manpo seme langdang ekopai Rani Kangsam Woham Kacetong Konat Asami Ong Supi Dili laso video long alang li ceparjan ponan video album men ketan pon pidokok da tek Jong si dolang lipun ten ilihan comment section long nang pecini tha lapen dong si nang litum la so video lang mesen bote di channel hanta kang hon lapen subscribe pen share tha lapen la so video long ke chok check dan sta media pon ik pop sin ning thelo lapen next video long lech tawing tuna Kardom